Hola, el día de hoy vamos a hablar sobre las derivaciones monopolares y bipolares y los focos de auscultación. Primero vamos a hablar sobre los focos de auscultación. Estos son el aórtico, el pulmonar, el aórtico accesorio, el tricuspidio y el mitral. Para evaluar lo que es el foco aórtico, vamos a hacerlo en lo que es el segundo espacio intercostal en el borde paraesternal derecho. Para evaluar lo que es el foco pulmonar lo vamos a hacer igualmente en el segundo espacio intercostal, pero este va a ser del lado izquierdo sobre el borde paraesternal. Después, por debajo de este, vamos a evaluar lo que es el foco de auscultación accesorio aórtico. Este se va a hacer exactamente por debajo de lo que vendría siendo el foco de auscultación pulmonar. Después, en el cuarto espacio intercostal, vamos a evaluar el foco de auscultación tricuspidio, que está en el cuarto espacio intercostal en el borde paraesternal. Y finalmente, en lo que vendría siendo el quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular, vamos a evaluar lo que es el foco de auscultación mitral. Una vez que se realizó la auscultación, podemos pasar a hablar sobre el electrocardiograma. El electrocardiograma se realiza normalmente en pacientes de los cuales tenemos la sospecha de algún daño a las fibras cardíacas. En este caso vamos a tener dos tipos de paciente, aquel que va a ser un paciente urgente y el no urgente. El paciente urgente se va a considerar aquel que tiene síntomas como los que vemos en pantalla, y el paciente no urgente va a ser aquel al cual se le van a realizar exámenes laborales, exámenes preoperatorios, en el cual podemos encontrar pues alteraciones de manera súbita. De igual forma puede ser aquellos tipos de pacientes que definitivamente no presentaban algún síntoma en el momento y fueron a la atención de urgencias. Para realizar un electrocardiograma tenemos que tener ciertas consideraciones. Primero, pues el paciente debe estar 100% relajado, no tiene que estar en contacto con superficies metálicas, ni mucho menos tener objetos metálicos. El paciente tampoco deberá tener ropa apretada o zapatos, deberá estar acostado en una superficie plana y no deberá tener vello en el pecho en caso de ser hombre. En el caso de que el paciente decida no retirarse el vello del pecho, pues se deberá de hacer una anotación en el electrocardiograma en la cual se especifique que el paciente decidió pues no retirar el vello. También en el caso de que pues el paciente tenga una mama prominente, se deberá de pedir a él o ella que nos apoye para poder hacer espacio para colocar los electrodos. En caso de que el paciente esté inconsciente o no nos pueda ayudar, debemos de recordar que nosotros no podemos tocar al paciente, por lo que se deberán de colocar los electrodos únicamente lo más cerca que se pueda de los lugares naturales en los cuales se debería de colocar. En este caso la paciente tiene un reloj, tiene anillos y tiene sus lentes, se los deberá de retirar, pues son objetos metálicos, y en cuanto al brasier, en caso de tenerlo, también se deberá de retirar. Una vez que nuestro paciente ya está listo, procedemos a colocar los primeros electrodos. Estos se van a colocar en ciertos puntos en las extremidades y bueno, a continuación vamos a ver cómo es que se realiza esto. El primer electrodo que vamos a colocar nos va a dar la primera derivación, que es ABR, que es de right, es decir, se va a colocar en la extremidad superior derecha. Este nos va a dar la primera derivación. Posteriormente vamos a proceder a colocar ABL, que se coloca en la extremidad izquierda, la L es left. Después vamos a colocar ABF. ABF se coloca en la extremidad inferior izquierda y la F es de foot. Y finalmente se va a colocar otro electrodo, este
se coloca en la pierna derecha, sin embargo no tiene mucha relevancia, únicamente sirve para que se logre estabilizar el trazo del electrocardiograma. Las siguientes derivaciones que tenemos pues son las bipolares. Estas proceden de la interacción de dos electrodos, en este caso las vamos a nombrar como D1, D2 y D3. D1 procede de la interacción de ABL y ABR, D2 de la interacción de ABR y ABF y finalmente D3 que procede de la interacción de ABL y ABF. Finalmente tenemos las derivaciones precordiales. Estas van a surgir de la colocación de los electrodos en el tórax. Estas van a ir de lo que es B1 hasta B6 y se van a colocar en los espacios intercostales y en lugares específicos según ciertas regiones anatómicas. El primer electrodo que vamos a colocar va a ser el que nos va a dar la derivación B1. Para poder identificar en qué zona la vamos a colocar, en este caso pues se tocó al paciente para poder encontrar las costillas y por consecuente los espacios intercostales. Sin embargo, recordemos que no podemos tocar al paciente. En el caso del primer electrodo se va a colocar en lo que es el cuarto espacio intercostal a un lado del borde supraesternal derecho. Por el contrario, lo que es el electrodo 2 o el que nos va a dar a la derivación B2 se va a colocar igualmente en el cuarto espacio intercostal del lado izquierdo a un lado del borde supraesternal. Sin embargo, en este caso pues va a ser, como ya se mencionó, del lado izquierdo. Podemos pues ocupar de referencia el electrodo que ya habíamos colocado. Después nos vamos a saltar B3 y vamos a pasar a B4. B4 ya se va a ubicar en lo que es el quinto espacio intercostal y se va a colocar en lo que vendría siendo la línea media clavicular. Este va a quedar un poco por debajo de lo que vendría siendo B1 y B2. Después vamos a pasar a colocar B5. B5 igualmente va a estar en lo que es el quinto espacio intercostal. Sin embargo, en este caso B5 va a quedar ubicado sobre la línea axilar anterior. En este caso pues podemos trazar la línea imaginariamente y ya tenemos de referencia los electrodos que colocamos anteriormente para poder colocar pues los electrodos restantes. Después vamos a tener a B6. B6 igualmente estará en el quinto espacio intercostal e igualmente estará en la línea axilar. Sin embargo, aquí será en la línea axilar posterior. Y bueno, podemos ocupar de referencia los electrodos que ya tenemos y quedaría de esa forma. Finalmente retomamos el electrodo que nos habíamos saltado, por así decirlo, que sería el que nos da pues la derivación B3. Este va a quedar en el espacio restante que tenemos entre B2 y B4. Y bueno, finalmente de esa forma quedarían nuestros electrodos.